Ja to jsem zase vročil, ich habe so einen Lauf gemacht. Ne? Najprv do tej Schule, potom do vyššie, potom do studia, potom zase vročil do šule, do Worklitz, potom zase hore, do Wustava, a od Wustava zase dele do Serbskiej wyższej szule. Also jestem woko, stajny doko woko czynia. W Serbskiej wyższej szule, potem w Politechnicznej sme, potem jeszcze 11 lat była, no. A z 8 lat w Worklitzach, 11 lat tu delega, a tam jest lata na studiach, aber na Wustawie. 17 lat na Wustawie, no. Ja, also tam dobrych ja zase roče, dok še ne bih przykład, ale to zvisila še s tym, so sem ja v třečem studiju, první studij biše po Małomilkowie Radworju, drugi studij biše na Humboldtovej Berlinie, na Humboldtovej Uniwersytecie w Berlinie, a třetí studij biše na Akademii Pedagogických vědomostí jako příhodná doktorantka, a ja jako ta sme też tu dživova. Ale tu sme vedomie, sme też dvojce dživova. Tu vedomie. Pod Hansom Brüchnerom a Hansom Dübbekom sme miała tu svoj duchovne Praktikum, geistiges Praktikum, also intellektuelles Praktikum takrat. Gdzie sme my naučili we Wódźbnicach, also sme započeli v Wódźbnici pisać, aber przynoszki za Wódźbnice a takie wieckie, also so my też w tym procesu sme. A drugi krok sme tu dživova jako aspirantka pod to byše jen syn od Geista a Benno Koring. No, Serbski Pedagogický institut. Jako nevím, hač byše Koring tam vědnik, aber byše on jenož můj mentor za diplomové za doktorské dživo. Ale ja doktorské ja jsem ještě čitky teoretické věci činila tam v Berlíně. Also Psychologie, Pädagogiku, na Akademii štošen takviše čini šitko, ruštinu pak tež postačane vědo a také věcky, ale to jsem ja šitko zmištrovala ze Sjenku, ale diplomové dživo kam in keine, ja jsem tam te předživa činila za Vitaj.